Таатта Ытык Күөлүгэр тэрилтэлэр икки ыытыллар культура спорт эстафетатын түмүктүүр түһүмэҕэ оһуохай күрэһэ буолла. Тыҥааһыннаах күөн күрэскэ тэрилтэ бары үлэһитэ кыттыыны ылла, оһуохайы оройуттан тутта. Эстафета өссө пандемия иннинэ саҕаламмыта. Уус-уран самодеятельность кэнсиэрин түһүмэҕэр эмиэ олус көхтөөхтүк кыттыбыттара. Оттон бу соторутааҕыта спорт араас көрүҥнэригэр күрэхтэспиттэрэ. Түмүктүүр түһүмэххэ сомоҕолоһуу оһуохайыгар 10 холбоһук кыттыыны ылла. Бүгүҥҥү түһүмэх сүрдээх тыҥааһыннаах, ким кыайара бүгүҥҥү күнтэн биллэр. Онон оттон бары тэрилтэлэр ох курдук оҥостон кэлэн дьэ оһуохайы оройуттан тута сылдьаллар. Эрдэ оһуохайынан умсугуйбут этээччилэри сэргэ тэрилтэлэрин туһугар бастакыларын холонон көрөөччүлэр эмиэ бааллар. Чуораанчык уһуйаан үлэһиттэрэ хоп курдук бэлэмнэммиттэрэ тута көстөр. Ылбаҕай ырыалаах Варвара Рахлеева түһүлгэтин үһүс үрдэлгэ таһаарда. Оттон иккис үрдэли улуустааҕы киин балыыһа коллектива ылла. Оһуохайы бэтэрээн үлэһиттэрэ Розалия Докторова таһаарда. Бастыҥ оһуохайы этээччи Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүмердээх оскуолатын учуутала Сахая Егорова буолла. Тэрилтэ учууталлара, тиэх үлэһиттэрэ бары кэлэн кытынныбыт. 98 бырыһын кытынныбыт. Кыттыбатылар диэн больничныйга сылдьарсып кыттыбатылар, олох бары кэллибит. Ата тэрээһиммит үрдээх күстээхтик ааспыта. Күстээх бэлэмнэнии быһыытынан бу бастакы миэстэ таҕыстыбыт. Ата оһуохай таһарааччыбыт Сахая Сергеевна Егорова диэн бэйэтэ хахатылын учуутала буолар идэтинэн. Оннуттан элбэхтэ оһуохай таһаарбыт буолан төшүдүк таһаарда. Оннуттан бары тэрилтэнэн күскэ туруммуппут. 300 тыһыынча солкуобай бириис пуондалаах эстафета уопсай түмүгэ кыра уонна улахан тэрилтэлэр диэн икки бөлөҕүнэн арахсан тахсыаҕа. Тыҥааһыннаах уонна өрө күүрүүлээх эстафетаҕа тэрилтэлэр бары түмсэн, сомоҕолоһон, бэрткэ кытыннылар диэн тэрийээччилэр бэлиэтээтилэр. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.